Em primeiru, atividade negósiu ne'ebé mak Kesma Teknik halo, oinsá mak atu introdús sistema hidropónika, tanba sistema hidropónika ne'e foun iha Timor-Leste, ka inovasaun iha Timor-Leste, ne'ebé ita sosializa ba komunidade sira ne'ebé hakarak pratika tuir uza sistema hidropónika ida-ne'e iha sira-nia hela fatin, iha sira-nia rezidénsia. Tanba sistema ida-ne'e importante tebes, liga ba aspetu ambientál i ne'ebé hanaran green building. Green building ne'e iha termu língua Tetun karik dehan uma matak. Green building ne'e nia prinsípiu fundamentál ida mak atu introdús katak oinsá mak ita bele uza materiál lokál mós, oinsá mós ita uza solar panel mós, i oinsá mós ita uza materiál ida ne'ebé mak ita soe ona, por ezemplu, hanesan lixu. I depois, sistema green ida-ne'e mós, green building ida-ne'e mós introdús oinsá bele atu rezolve ba akesimentu globál, hanesan global warming. Ne'e sistema ida-ne'e atu bele rezolve ba sistema globál. Husu ba ita hotu, ba foin-sa'e joven sira, labarik, katuas, ferik sira, atu kuida nafatin ita-nia ambiente, liuliu ita-nia planeta, laiha tan planeta sira ne'ebé ita hela ba, ai-horis sira ba, no animál sira ba. Tanba ne'e, ita hotu-hotu foti asaun sedu hodi konserva ita-nia ambiente.